Меллӗ тавралӑх патшалӑх программи пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул пурнӑҫланать ӗнтӗ. Ҫав хушӑра Чӑваш Енре кӳмесене ҫӗклемелли хатӗрсем, пандуссем, сусӑр ҫынсем валли меллӗ тыткӑчсем хута янӑ. Пирӗн республикӑра мӗн пур халӑхӑн 7 проценчӗ сусӑрсем. Медицина пулӑшӑвӗсӗр пуҫне вӗсене таврари ҫынсен тимлӗхӗ те кирлӗ. Меллӗ тавралӑх ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫланни пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Мӑнҫырма ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул «Меллӗ тавралӑх» программӑна кӗнӗ кӑна-ха. Анчах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен хӑш-пӗр ӗҫсене тума ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. 14-мӗш ҫулта лекрӗмӗр, ҫак программа лекрӗмӗр. Мӗнле те пулин тата ҫак ачасене, ну, вӑл сусӑрланнӑ ачасене тетпӗр, инвалид ачасене тетпӗр эпир, ҫавсене патшалӑх тимлӗ пӑхнипе ҫак программа кӗрсе вӗсем валли эпир хатӗрленӗ. Анчах та шкулта хальхи вӑхӑтра ун пек урапаллӑ пирӗн ҫӳрекен ачасем ҫук, ну, инвалид ачасем шкулта пур. Вӑл программа шутлатпӑр пире кӑҫалхи ҫул тата вӑл шкула ҫӗнетсе, типтерлесе илемлетме пулӑшӗ. Вӑл, паллах, ытти ачасене те савӑнтарать, ӗҫлекенсене те савӑнтарать, пире хамӑра та савӑнтарать вӑл. Мӗн тесен, кӗнӗ ҫӗрте пирӗн улшӑнса кайрӗ, сӑн-сӑпат улшӑнчӗ шкул умӗ улшӑнса кайрӗ, шалта та улшӑнчӗ пирӗн. Тӗрлӗ ҫӗрте, калӑпӑр, программа мӗн пӑхса тухнӑ, эпир веҫех сметӑпа пурнӑҫланӑ. Шкул умӗ, коридорсем ҫӗнелнӗ, кивӗ кантӑксене те улӑштарнӑ. Туалетсем хулари шкулсенчен кая мар. Спортзалта сӑрӑ шӑрши те уҫӑлса пӗтмен-ха. Шкулта сусӑр ачасем валли психологи пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫлать. Меллӗ тавралӑх программӑпа икӗ автобус ҫак шкула ҫичӗ ялтан вӗренекенсене турттарать. Унсӑр пуҫне ҫитес вӑхӑтра шкул ҫумӗнчи ача садӗнче те юсав ӗҫӗсем ирттересшӗн. Мӑнҫырмара ҫеҫ мар, Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнчи ытти ялта та меллӗ тавралӑх патшалӑх программи пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра ял ҫыннисем район центрне каймасӑрах сывлӑхне тӗрӗслеме, сипленме пултараҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫак тӑрӑхра пурӑнакансем валли ҫӗнӗ акушерпа фельдшер пункчӗ уҫӑлчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫак фельдшерский акушерский пункта ял халӑхӗ питӗ ыйтнипе ҫак ял тӑрӑхӗнче 402 ҫын пурӑнать. 201 арҫын, 201 хӗрарӑм. Кунта чӑннипе те ӗнтӗ ватӑсем нумай. Кивӗ Мӑнтӑрта та нумай юнашар ялта. Малтанхи шухӑшпа тӑвасшӑнччӗ район пуҫлӑхӗсем Кивӗ Мӑнтӑр ялӗнче, кайран шухӑшласан Ҫӗнӗ Мӑнтӑрта тӑвас терӗҫ вӗсем. Мӗншӗн тесен кунта ытларах ҫыннисем. План тӑрӑх пирӗн республикӑра 2015-мӗш ҫулччен 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута ямалла. Ҫак ӗҫ пур районта та пуҫланнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дарина Игнатьева, Александр Петров.